Puila no lamsogo tini video, tini norok bai kwtal video tubuphaikha. Hwnkhe chwng tini saimalainai YouTube channel 2024 o bo bai khe chwng create khlainani. Phaidi chwng saimalainai twrwk twrwk step by step khlai. Hwnkhe naidi chwng YouTube channel khulokna chwng tamo puila chini email ID, hai khe Gmail ID chwng create ma khlainai. Hwnkhe Gmail ID create khlaimani pore chwng YouTube channel no create khlai mano. Phaidi chwng YouTube channel create khlaina bagwi puila norok jekunu YouTube twi phano hapdi, Play Store twi phano hapdi, hwnkhe Play Store twi hapnai. Oro tongo chwng, yango sindi oro. Oro singkhe chwng tamo add another account hinwi chwng nukha oro. Hwnkhe add another account no ekbar tap khlaikha, oro chwng chini verify password ridi, chini mobile ni lock screen password. Chwng oro Google tap khlai, oro tak checking information tongo, tak chwng the verify ma rinai chini fingerprint hai khe pattern bai phano nwng je rok rimani, hwnkhe ang fingerprint riwi tabuk checking verification khlai tongo. Hwnkhe naidi chwng mo hai khe phaikha, hwnkhe chwng oro hwnkhe tamo saka o hwnkhe chwng email tei phone number hinwi nugo, chwng abo hwnkhe kwcham no login khaimani, hwnkhe ang create account khlaina bagwi chwng tamo tola create swijak nukha oro, o create o ekbar tap khlainai. Personal use khaina hwnkhe chwng tamo saka ni bo tap ma khainai, hwnkhe chwng business use khaina hwnkhe chwng tola ni bo tap khainai, hwnkhe ang for my personal use no saka ni bo no tap khlaikha. Oro tap khlaikhe chwng tamo puila first name tei last name. Chwng oro first name rigwna. First name tei last name chwng oro fill up khlaiwi chwng oro tamo next hinwi tongo, next o ekbar tap khlai ridi. Tabuk chwng oro tei phaikha basic information, chwng oro bo chini mas tei date tei year chwng oro select ma khainai chini achaimani, hwnkhe oro norok ridi, hwnkhe norok oro thik riya bo kunu wngya, hwnkhe ang oro day rinai. Hwnkhe aphuru chwng yang tola tamo gender hinwi tongo, chwng oro chwla bwrwi sinina bagwi chwng oro tap ma khainai, hwnkhe oro gender o oro chwla hwnkhe male rinai, bwrwi hwnkhe female rinai, hwnkhe ang chwla rikha male. Hwnkhe oro paikha hwnkhe tamo chwng oro teisa next oro step phaikha, next rwnai. Next hwnkhe chwng oro naidi, oro chwng duita email already sungkha, chwng oro bisingo jeba ekta select khaimano, hwnkhe chwng morokno nwng chajak khe chwng oro tei create rimano chwng email ID tei alada babe bo wngkha oro, je oro phaimani mono ang select khaina kha. Hwnkhe norok jodi sono mon bising chajak khe norok create khaiwi bo tei swinai mano. Je enable wngkha ang oro next rinai, paikha hwnkhe next rikha. Hwnkhe next hwnkhe tabuk chwng tamo create a strong password, chwng tabuk strong password ma rinai, hwnkhe nwng phunuknai bo bai khe chanai password. Puila capital phano choose khaidi, hwnkhe ang capital choose khaikha. Mung swimani pore norok apore 1 2 3 4 5 sam ridi, apore at the rate rok phano use khlaimano, hwnkhe ang moso rinai, moso riwi no chai thanai. Hwnkhe wng thangkha, oro je kwmani hwnkhe aphuru chwng tola next hinwi tongo, review account information chwng next o tap khlaikha. Hwnkhe chwng oro I agree tap khaidi. Already create wng thangkha, hwnkhe chwng tabuk mono Play Store o bo nuknai tei YouTube o bo hapkhe bo nuknai, hwnkhe ang Play Store o habwi nono phunuknai puila oro logo tap khaikha. Hwnkhe oro chwng khe ma sinai, oro sinai kheno o email thaisini mo phaikha, hwnkhe chwng tabuk omoni hoite YouTube channel create khlaimani, ang YouTube channel create khlaimani bagwi tak hapsinai. YouTube apps o hapnai tabuk YouTube channel create khlaimani. YouTube hapkhe mo hai khe nuknai, hwnkhe chwng oro yang logo phano sinmano. Hwnkhe chwng oro switch account khainai, tei kaisa account nani hwnkhe oro tola nai nok nukma khna. Tap khlaikha, new channel hinwi tak phaio. Mo khe phaikha tabuk chwng oro YouTube channel create khaina bagwi chwng oro choose ma khainai. Chwng naidi puila edit picture, chwng oro edit eko mano tei name rok, chwng tei oro handle, aboro chwng oro refresh tei chwng suggest bo khainai mano. Hwnkhe naidi agini bai onek phelaijak tabuk, hwnkhe oro rikha yang tap khaiwi kunu kwrwi, chwng oro edit picture khaimano, chwng picture bai add khaimano. Hwnkhe picture add khaima bagwi chwng tamo oro ekbar tap khlainai. Hwnkhe chwng oro tabuk oroni bisingo chwng choose khaimano, hwnkhe chwng oro device ni nana khe tamo device photo o sindi. Browser or take photo o chwng oro file o thangdi, hai khe bo camera bai photo bujak nangkhe camera bai photo bujak bo ripano, hwnkhe ang file o thangwi kaisa choose khaina sanai. Tabuk chini profile hai khe bo DP abo tabuk uploading tongo, hwnkhe wngbaikha, wngbaikha hwnkhe mo hai khe wngnai, chwng oro crop bo khaimano, hwnkhe ang crop khaiya, direct no done di sinai. Hwnkhe chini profile photo abo wngkha, tabuk chwng oro name bo change khlaina khe khlaimano, hwnkhe ang oro name change khlaiya, sudu capital di sinai R no hwnwi. Chwng chini handle bo change khaimano, hwnkhe ang sudu oro R no hwnwi kotor khai risinai. Hwnkhe available tongo, available kwrwi khe nwng oro kwchak wngnai, hwnkhe oro available tongo, hwnkhe pore get start. Naidi chini channel create wng thangkha, hwnkhe create wngkhe chwng tei oro yang logo sinai, logo sinkhe chwng oro ekbar o bumungo phano tap khlai mano, hai khe logo phano chwng pore oro nukha, chwng yang kolom bo phaiwi nogo nuk manai name tei handle tei channel ni URL tei description chwng swijak o, swina swimano, tei chwng oro privacy o bo off on khai tongo, tei chwng oro logo thepkha, tei chwng oro banner thepna bagwi chwng oro camera option tongo, oro rikhe bo chwng banner thepjak tong thanai, upload khai hwnkhe. Norok nang phunuknai tabuk naidi o jaga kunu tep maya kho, chwng tabuk oro create khai hwnkhe home video abo hai khe chwng je post khaimani community tab, community tab abo hai khe manai khe chwng oro create khaina bagwi naidi puila jekono post khaina hwnkhe chwng oro one time verification chwng ma khainai, chwng oro one time verification ma khainai hwnkhe chwng o verification khaina bagwi tongmo chwng oro jekono ekta choose khaidi hwnkhe ang o sakani o choose khaikha, arpore next rinai, next rikhe chwng tei verify o tap khlainai, arpore chwng oro chini phone number ma fill up ma khainai. Phone number fill up khaikhe chwng oro text me tei call me da naidi, chwng text message da nai tei call ni da khe ang text na sinai. Arpore chwng oro get code o sinkai no chini mo code phai thang sinai khe ang ani mo already mo phone number khulokjak ang tei oro tak khwla khulokliya, hwnkhe abo nokno phunukliya, norok get code o rikhe no code box khe nokni verification complete wng thanai. Hwnkhe norok sai mankha na bo bai khe 2024 o YouTube channel no create khainai. Hwnkhe tini video aswk no, norok o channel kwtal wngkhe subscribe khainai di, tei bo tei video ro update mana bagwi. Paithak jotono hambai.